K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Li k'aru kik'ulmank naq kiwank laj Noé, taak'ulmanq ajwi' sa' xk'ulunik li K'ajolb'ej. Jo' rub'elaj chaq li b'ut'iha' yookeb' chaq chi wa'ak chi uk'ak, yookeb' chi k'amok ut chi k'ame'k, toj sa' li kutan ki'ok wi' laj Noé sa' li jukub' kab'l. Ut ink'a' ke'xtaw xyaalal toj kichalk li b'ut'iha' ut kilaje'jukuuk chixjunileb'. Jo'kanaq ajwi' sa' xk'ulunik li K'ajolb'ej. Sa'eb' li kutan a'an wanqeb' chaq wiib' chi winq sa' xk'al, ut jun taaxoke'q ut jun taakanab'aaq. Wiib'eb' chi ixq yooqeb' chi ke'ek sa' li ke'leb', jun taaxoke'q ut jun taakanab'aaq. Chexyo'leq b'i' xb'aan naq ink'a' nekenaw k'aru kutankil tol'elq leeQaawa'. Chenawaq ut a'in: wi laj eechal kab'l tixnaw ta jo'q'e honal re li q'oqyink taachalq laj elq', taayo'leq raj ut ink'a' raj tixkanab' chi weqe'k li rochoch. Jo'kan utan, laa'ex ajwi' yo'oon wanqex, xb'aan naq maak'a'aq sa' eech'ool naq tol'elq li K'ajolb'ej. Raatin li Qaawa'.